Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tabu mulire kuno. Mwana we tabu mulire kuno. Iweyo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandireni pa programu yathu ino ndiponso tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Berea 36 ku Lilongwe. Komanso ndi m'bale wanga uno ine ndine Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala kumene ndo ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. Ambiri tikukhala madera amene pali dongosolo limene limatithandizira kuti pamalo paja likhale bwino. Mwachitsanzo mwina zimathandizira tikakamba mwina zokudza njira ukamagula malo mudera lija amatiuza ndithu ukamagula malo kuti malo akhale abwino tikamamanga tizisiyako njira zosiyanasiyana. Ndipo zinthu ngati zimenezo zimene zimatithandizira ife kuti pamalo paja tikhale bwino, tikhale dongosolo labwino, komanso zinthu ziziyenda moyenerera. Nthawi zinanso zilinso chimodzimodzi mwina tikabwera ku chipembedzo kapena ku mpingo. Mulungu atatumiza mwana wake Yesu Khristu labwera dzatifere, Yesu anakhazika mpingo. Ndipo Yesu atakhazika mpingo, mpingo uja sanangosiya kuti aliyense adzipanga zimene afuna ayi. Koma mpingo ujanso anaupatsa ndondomeko yonena kuti mukakhala mkati muno mudziyenda ndondomeko iyi. Nchifukwa timati tikaona pa buku la Efeso chapter 5 verse 23 amatiwuza kuti Yesuyo ndi mpulumutsi wa mpingo wake. Chifukwa ndi chani? Iye anakhazika mpingo uja, anaupatsa dongosolo, ndipo aliyense amene ali mmene mwakatsira dongosolo, Yesu adzakhala ndi mpulumutsi wake. Komabe ngakhale zili choncho sipamalepherabe kukhala anthu ena amene akufuna kupanga zinthu zosemphana ndi zimene Mulungu akufuna, ndi zimene mpingo umene anakhazika uyenera kuti munthu akakhalamo adzitsatira. N'chifukwa chake sanayika dongosolo lonena kuti mu mpingo mmene mukhale mwambo kapena church discipline, kuti amene satsatira dongosolo limene Mulungu anayika adzilandira chomuyenerera malingana ndi zimene iye wachita. Ndi chifukwa chimenecho m'bale wathu Kamalunje nano chinthu chofunika kuti Yesu atakhazika mpingo, anaupatsa dongosolo limene udziyendera, ndiponso anayika mu church discipline kapena mwambo, kuti umene udzitithandizira ife kuti tikhale mwamtendere. Monganso mwina pa banja pamakhala dongosolo limene limayendetsa banja ndithu. Nthawi yobwerera ana pa nyumba, nthawi yochokera, zoyenera kuchita, zosayenera kuchita, zimenezo zimene zimapangitsa kuti banja likhale labwino. Ndeno ndi chinthu chofunikira tsiku la lero m'bale Kamalunje mulithandizirepo makamaka paphunziro lokudza mwambo mu mpingo. Chabwino. Kodi tikakamba kuti mwambo ndi chani? Zikomo kwambiri. Tikamakamba zokuti mwambo ndi chikhalidwe chimene anthu ayenera kukhalamo koma mopatsidwa ndi wina wake. Chikhalidwe chimene munthu ayenera kuti akhalemo koma mochita chopatsidwa ndi wina wake, anthu akakhala mu zimenezo ndiye umatchedwa kuti umenewo ndi mwambo, kapena kuti nthawi zina amati munthu uyu ndi wa mwambo kapena kuti ndi wa chikhalidwe. Mwina tipereke zitsanzo zokhudzana kuti zimveke msanga. Munakambapo zokhudza pa banja. Nthawi zina bambo akhoza kusonkhanitsa ana ake ndiye nkwamba kuwapatsa malangizo kuti azikhalira pa khomo paja. Anene kuti muzionetsetsa kuti mmawa kukacha muzidzuka mwachangu kuti muyambe mwasesa musanaganize zonyamuka kupita ku sukulu. Nthawi zina akhozonena kuti pafunikanso mudziwe kuti pa khomo pano nthawi zina mpomabwera alendo. Chimene chimafunikira alendo akabwera kuti adzaone makhalidwe abwino, pafunika ndisamachikuwuzani kuti kapatseni moni alendo. Ayi, mumapeza kuti mwina lokha muzingonyamuka ukagwada mukapatsa moni. Komanso pamene mwaloledwa kuti zina zonse mwachita ndiye mupita kokasewera, onetsetsani kuti pa nthawi yokabwerera pano mubwera pa nthawi yake yoyenera. Umenewu ndiye kuti pamene bambo aupereka malangizo aupereka mwambo umene ana ayenera kutanimo kukhalamo. Zimachitika nthawi zonse kuti mwinanso munthu wapita ukalowa ntchito kampani kapena pamalo pena. Ntchito ija asanayambe amapatsidwa mwambo kapena amapatsidwa chikhalidwe
chimene yayenera kusunga pa nthawi imene alukhala pamenepo. Mofanananso munthu akati wabatizidwa nukhala mu mpingo, wakhala membala mu mpingo, ndiye kuti mmene muchaso amenera kuti aphunzitsidwe zinthu zimene zikufunika kuti azichita mu mpingo. Ndiye umenewo ndi umatchedwa kuti mwambo. Mwambo uli ndi mitundu ingapo. Mwina mwachitsanzo pamakhala mwambo oti munthu awuzidwe kuti zoyenera kuchita ndi izi, komanso pamapitiriza mwambo onena kuti ngati wina adzapezeka kuti sanachite izi adzakumana ndi izi. Ndiye kuti pali mwambo muchenjezera kuti munthu asanalakwe, ndiye palinso mwambo wina umene umadzachitika pamene munthu uja watani walawa. Mwambo umakhala ndi mitundu imeneyo. Choncho mukafunsa kuti kodi mwambo ndi chani? Mwambo ndi chikhalidwe chimene anthu amene luyendamo kapena kukhalamo koma mopatsidwa ndi wina wake. Ndithudi tiyamikire tsopano tikakamba zakuti muchimene amene okhalamo opatsidwa ndi wina wake, tikakamba kumbali ya mpingo ndiye kuti choyenera chimene Baibulo limapereka anapereka izo zimene zimatsogolera mpingo wake kapena akhristu kuti mutsatire izi. Tiyamikire ife mwatithandizira pamenepo. Komanso nthawi zina mwina munthu amafunsa kuti cholinga chimene Mulungu amaperekera mwambo kapena discipline mu mpingo ndi chani? Zikomo kwambiri. Yesu adabwera pa dziko lapansi pano kufuna kupulumutsa anthu amene anali kuchimo, kuti awachotseko chimwako, kuti anthu aja awalongosole akhala anthu abwino. Ndiye tsopano pamene wakhazika mpingo, ndiye kuti munthu akati wabwera mu mpingo, cholinga chake kufuna kuti mpingo uja ukhale woyera. Mpingo uja anthu okhala mu mpingo aonetsetse kuti akusiyana maonekedwe kapena akusiyana kachitidwe ndi anthu amene ali kunja. Tikamawerenga buku la Efeso chapter 5 mu verse yake ya 27, pa Efeso 5 verse 27 akuti kuti iye akadziyikire yekha ekleziya wa ulemerero, wopanda banga kapena wopanda khwinya kapena kanthu kotere, komatu kuti akhale woyera ndi wopanda chilema. Paulo akukamba za mpingo kuti Yesu adabwera ku dziko lapansi kuno kuti tsopano adzakhazike mpingo, kuti mpingo umenewo ukakhale woyera, wopanda banga, wopanda chilema kapena wopanda khwinya. Ndiye kuti mpingo umenewo ukhale woyera, ndiye kuti ulufunika kuti pakhale mwambo. Ndiye chifukwa chake anthu obwera mu mpingo anafunika kuti atsatire ndondomeko imene Yesu anayikhazika kuti anthu okhala mu mpingo achite zimenezo. Ndiye pa chifukwa chimenechi panenera kuti pakhale mwambo. Ndiye kuti mwambo uja ufuna umpanga munthu amene sauchita bwino asiye zoyipazo ayambe kuchita zabwino, ifa mpingo ufunika anthu opulumutsidwa. Choncho ichi ndi china chimene mwambo umene uchitikira. Mwachitsanzo tikaonanso pa buku ili la 1 Korinto chapter 5. Pa 1 Korinto chapter 5 anena kuti tiwerenga ku verse 6 pafundo imene akuti kuchita manda kwanu sikuli bwino. Kodi simudziwa kuti chotupitsa pang'ono chitupitsa mtanda wonse? Amafuna nena kuti ngati pa mpingo papezeka kuti pali anthu ena amene akuchita zoyipa kusiye zimene anaphunzitsidwa, ndiye kuti anthu amene akuchita zoyipawa ngati mpingo siwapatsa dongoso mwambo, ndiye kuti azipitabe machita zoyipazi zimene zipangitse kuti mbiri ya mpingo iyipe. Onse ayipe chifukwa kuti kodi simudziwa kuti chotupitsa pang'ono chimatupitsa mtanda wonse. Nthawi zina panali gomeli lake limene munthu wina ake anali wokonda kuchera chigololo. Ndiye tsopano mpingo uja chifukwa munthu uja anali munthu woti wina wa ndalama zake, ndiye umakanika kuti umuchotse. Ndiye koma kuli kuti mbiri ya zigololo zili ponseponse kudera limenelo. Ndiye tsopano munthu akanena kuti kodi mmapemphera mpingo wanji? Mpingo wa Khristu. Mpingo wa zigololo. Koma chigololo chingani munthu ngati? Ndiye chimene Paulo amanena kuti mudziwe kuti chotupitsa pang'ono chimatupitsa mtanda wonse. Ndiye pafunika kuti mutsuke mtandawo. Kutsuka bwanji? Pafunika uyatani achoke yamuchotse. Ngati sangakwalitse usiya zimenezo. Nchifake pa 1 Korinto chapter 5 verse 6 munawerenga tikawerenga verse yake ya 5 tsopano anafotokoza motere Paulo kunena kuti umpereka iye wochita chotere kwa Satana kuti lotongeke thupi kuti mzimu upulumutsidwe tsiku la Ambuye. Ndiye kuti tikuona ndithu kuti cholinga cha mwambo chonena kuti chotupitsa ichi chikakhala chochepa ngati simuchichotsa chimononga zonse, koma mukachichotsa zimathandizira kumampulumutsa muja
inde amaoni zimaoneka zochititsa manyazi kuthupi koma kuzimu zimamulani zimamupulumutsa waterodi kuti pamene mamuchotsa ndiye kuti thupi liwonongeka koma mtsiku yakuyang'anira mzimu wake upulumutsidwa utanthauza kuti akamalunje tingwelekeza ife sutingakhale muzimene ngoti anthu ambetse bwino ndiye kuti kwapezeka kuti akamalunje wachotsa ife anachita mitala ndiye kuti anthu azikhawo mulozerana arodachotsa kumpingo ndiye kuti mbiri yawo iutani iuyipa ndiye tsopano akamalunje aja akaona kuti mbiri yawo yayipa ayo mafunika zinthu zinditani zisiye nikonze ndiye pambuyo pake nikakati nazikoza nasiya mitala nakhani mkazi mmodzi monga mmene Mulungu amafunira ndiye kuti mapezeka kuti napulumutsidwa ndiye kuti ngwini udandithandiza ni mpingo pamene udanditani udalechotsa ukadapa ndi unichotsa mkadamaoneka ngati kuti ndiniwopo ndiye kumpereka kwa Satana chifukwa akana kukhala m'manja mwa Mulungu uchita zinthu zimene Satana matani amafuna ndiye tambomperekani kwa Satana mbali yake idziwike choncho mwambo ndi chinthu chofunikira kwambiri pa mpingo komanso china chimene chimapanga kuti munthu mupatse mwambo akapezeka kuti kumakhala konena kuti akhristu ena amene ali mu mpingo muja mumakhala kuti mwachenjeza zili ngati mmene chimachitikira chipangano chakale Mulungu amanena kuti wauza ana Israeli mukampeza munthu aluchita tchimo ili ndiye kuti mumgwire ndiye kuti mukamgwira mubwere naye kwa Mose ndiye Mose amalamulira Israeli yonse kuti alese atenge mwala m'manja ndiye munthu chomumutani mumugende kuti afe pamaso pa ndiye kuti zimapangitsa kuti Mulungu amanena kuti mukadzachite chimenechi ndiye kuti Israeli idzamva idzaopa ndiye chimodzimodzinso pa mpingo munthu uyu mukamuchotsa amene amaganiza utachita koso zimenezo amachita mantha iniso mukadzachotsa mu mpingo ndiye kuti ikachotsa munthu wochimwa mu mpingo zimathandizira kuti akhristu amapanga kuti amachita mantha chinthu china akunja timakhaulira athandiza amene anthu awaone kuti ali mcholinga chifukwa katakha kuti zoma nchitapo mpaka ukadachilifika pomuchotsa munthu uyu koma ufuna utsuke mbiri ya mpingo kuti anthu amene ali mmenemo ndi anthu otayinuka tani ukapulumutsidwa ndiye akunja amamasuka tsopano mpingo umene uonawo ofuna ndi anthu opembedzadi uwu koma mukamasunga zidakwa zikololo chani ndiye chimodzimodzi ngati ukapulumuke ifeso ukapulumuka ndiko ngakusiyana chani awankula zimenezo ndiye cholinga chokhazikitsa mwambo mu mpingo ndi cholinga chofunikira kwambiri kuthandiza ochimwayo akakonze komanso kuyeretsa mpingo komanso kuchenjeza Khristu kuti asachite nawo zimenezo komanso kwa masula akunja kuti adziwe kuti mpingowu ndiwoona pamene makamba mapeto kuchenjeza komanso kwa masula akunja timaona itsanzo yabwino buku la Machitidwe chapter 5 ngani ya Hananiya ndi Safira ngani ya Hananiya ndi Safira atafa paja chifukwa chonama akula anthu ali ndi mantha adachita mantha ndileso nkadzango nama ndikuti komanso timaona kuti mpingo unakula chifukwa chonse anthu anaona umenewo zikaitazira anthu amaona ngati kuchotsa munthu mu mpingo maononga mpingo makula so tiyamikire ndi kwambiri kuti taona kuti mwambo Mulungu sanangoyikapo koma uli ndi cholinga mpingo ukhale woyera kupulumutsa ochimwa zimapereka mantha kwa ena komanso mpingo mataniso umakula zimene zimathandizira kuti mwambo ukhale ndithu kuti chinthu chifukwa cha Yesu pa Mateyu chapter 5 pachipetseti namanena kuti inu akhristu muli ngati nyali komanso muli ngati mchere komanso kapena mudzi okhala pamwamba pa phiri ndiye amanena kuti nufuna nena kuti ndinofunikira kwambiri kuti mukachite zabwino pamaso pa anthu akunja kuti anthu amene sadziwa Mulungu akakaona ntchito zanu zabwino abwera adalemekeza ndani Mulungu koma ngati makhalidwe anu sakhala abwino anthu sangakopeke kuti abwere kudalemekeza Mulungu zonse zimandipatsanso zatikumbutsa nkhani ina imene mwina anthu ena mmene amakhalira pa ploti pawo kulalata kutukwana koma sanda anyamula Baibulo apita nalo kuchaliti ndi anthu akhristu tudzora amapanga izi koma situchitapo kanthu ndi maneba akamaona sangakhale ndi chidwi apite kumpingo opemphera ndi osapemphera afanana komanso mwina opempherayo ndi amene akuti pambana osapemphera aoneka wabwino kuposa opemphera osapemphera umakafika pomalangiza opemphera atazisiyaliro pachatolero mkhristu ukumbutsa
musaiwale kuti ndili Khristu kuti pachati ndili Khristu ndathokoza kwati ndiye ngati mpingo suchitapo kanthu ndiye kuti mpingo umenewo anthu sabwera komanso anthu nkofuna kuti akapulumutsidwe chifazilo wa muzinthu zolakwika ndithu. Choncho mwambo uli ndi cholinga chodalirika mu mpingo. Ngakhale mwayamba kuyika mbankhani imeneyi koma mpingo utani pamene wazindikira kuti paja muri chitsanzo pamene wazindikira kuti akammalonje amamwamowa wazindikira kuti akammalonje ali pamitala kapena akammalonje ndiotere mpingo utani wazindikira zimenezo. Zikomo kwambiri. Tikamakamba za kuti mpingo wakumana ndi akhristu osamvera. Tsono poyamba tinene kuti tikamati akhristu osamvera pamene pamafuna pamvetsetseke motere. Yesu anena kuti pamene mwabatiza anthu ndiye kuti muyeni kukhala nawo pasi mwaphunzitse zinthu zonse zimene ine ndakulamulirani. Chinthu choyamba mu anthuwo aphunzitsidwe Mateyu 28 yambira verse 19 akuti mwaphunzitse kuti asunge zinthu zonse zimene ine ndakulamulirani. Ndiye kuti popeza mwambo wauza zoyenera kuchita pamene wakhala Khristu mudawapatsa pamene munthu uja wasokoneza so zimene adaphunzira pamene pandipene amachidwa anthu osamvera. Ngati mmene Adamu ndi Ava munda wa Edeni odasanduka osamvera chifukwa Mulungu adawauza kuti zipatso izi ndizo muzidya koma mtengo uwu muzipatso musadzachole. Ndiye kuti adawuzidwa de Satana pobwera iwo aja nkudzachola adatchedwa osamvera. Ndiye Mulungu anapatsa mwambo anapatsa chilango chimene lero liso yatitanife yatikhudza tikufa. Tsono Yesu pamene wati taphunzitsa anthu akaphunzira ndiye kuti asunge zonse ndiye pambuyo pake papezeka wena akuchita zosemphana zimenezo. Ndiye mfunso lanu lakuti mpingo utani chabwino. Tikamawerenga buku ili la Mateyu chapter 18 pa verse yake ya 15 Yesu akuti ndipo ngati m'bale wako akuchimwira iwe pita numlangize panokha iwe ndi iye. Ngati akumvera iwe wambweza m'bale wako. Koma ngati samvera onjeza kutenga ndi iwe wina mmodzi kapena awiri kuti atsimikizidwe mawu onse pakamwa pa mboni ziwiri kapena zitatu. 17 Ndipo ngati iye samveranso iwo uwuze mpingo. Ndipo ngati iye samveranso mpingo akhale kwa iwe monga wakunja ndi wamsonkho. Yesu afuna kunena kuti pamene tikukamba kuti tonse tili pa mpingo chimene ndi udindo wathu kuti pamene mwachitsanzo ine ndakuonani pena pake musuta ndudu ndiye ine amene ndakuona nine ndiye kuti ndikumane nanu pambali anga mbali ngachikateka aya inetu sikuti masuta mwakuti chisukusunde chinangonivuta mbali nena ni chiungamo. Ndiye inu pepani kumadiri zimezi ndiye ndimachita ntchito yako ndiye ndikulangizeni ndiye ndikufunsa kuti mulokozeka kusiya kapenaye ndiye ngati mwayankha kuti basi zimene zondachitani nazisiya ndanena kuti nkhani yathira pati pamene ndiye titathandizana awiri zimene zatali ndakubwezani kuchimo kumene munenera kuti mukatayike nawo. Koma unena kuti koma ngati ntabwera pa anthu awiri takambirana koma munene kuti simugonja ndiye aonena kuti ine ndikatenge wina kapena anthu awiri tikakonepo ngati atatu ndiye tikabwere pamaso pa mbali kanu mudandaulira pa nkhani yakuti ndiye sanimvera mwina amaona ngati ine nkudanana chipana kuyitana ni inuyo ndiye mwina tikalankhulapo anthu atatu muchita ndi chimenecho muchimvetsa. Ndiye Yesu aonena kuti ngati tabwerapo atatu kwa inu koma nkodabwa kuti simufuna kuti kusintha ndiye aonena kuti ndiye kuti ife titengere nkhaniyi ku mpingo. Ndi atsogoleri ya mpingo amene akayimire mpingo pa nkhaniyi akuyitana nani mbale yetu ife ndazimoti ndachisana motemotere tinachiza motere ndiye ndamene ndi atsogoleri a mpingo afeza kulankhulani mwana kuti inu simusintha. Ndiye atsogoleri a mpingo anene kuti kuyambira lero sindinunso mbale takambochitani zili zimenezo tikuonani ngati mmene tikuonera akunja. Mukadzati mwakonza vuto limeneli mudzatitani mudzatipeza. Nzimene Yesu apamatani amalankhula. Mawu ofanana ndi omwewa pa Galatiya chapter 6 verse 1 Paulo amati abale ngati wina wa inu agwidwa nako kulakwa inuyo ngati auzimu mumbweze mu mzimu wachifatso. Ndiye kuti munthu tikampeza kuti aluchita tchimo tizimtengera ngati alusokera. Ndiye munthu akamasokera timatani family tadziwa usikumene kwa tabwererani mulowerewo. Ndiye akunena kuti munthu wochimwa timthandize muti mmenemo koma tichite zimenezi mwachikondi.
ya chifukwa ufuna umbweza osati kungoti mazilo ndu basi kumpingo sabwelaso anthu oteleno mumatifuta dalilira maliro olakwika chotele vaya basi msabwelaso ulelo ayi munthu nthawi zina amasokera ndifa tukhala mdziko lotani loyipa. Izi ndi ndondomeko imene Yesu anatani anakhazika timthandize chotero m'bale wathu kapena mlongo wathu amene tampeza ali mvuto limenelo. Chimene tikuona apa ndichonena kuti mmene mwambo uliphunzitsa kwayambira kuti munafuna zoti mwambo uli pa mitundu iwiri. Mwambo umene umaperekedwa oteteza ndi mwambo umene umaperekedwa okoza zinthu zikalakwika. Ndiye choyamba munthu akakhala Mkhristu timene timuphunzitse kaye kumuteteza. Tikamuteteza akatetezeka akalakwa ndiye timadzabwera ndi mwambo wachiwiri wokufuna kukoza. Ndiye tikupeza kuti ngati pali Mkhristu amene sakuchita chifuniro cha Mulungu tikamupeza tikhale naye kaye pasi. Izi sizoyenera izi sizoyenera ngati sasintha ndi mpingo wenera utenga chigenezo chakuti ndipake pa 1 Korinto chapter 5 verse yake 5 amanena kuti mupereke kwa Satana. Pokafika pompereka kwa Satana amakhati mwayesera kale kuti mumubweze. Nengati zakanika pamene mpingo umene uvomeza popeza iye wakana watikana ife tivomekeze. China chimene anthu timene uvomekeza tikupetsetsa chakuti sitimakhala ife tamukana koma iye amakhala watikana iye wakana Mulungu. Nengati wakana mawu Mulungu nangani mutani ubale wathu ulipo mu mpingo chifukwa kuti tiulondola mawu Mulungu. Ndiye ngati wina wambu wakana mawu Mulungu ndamene aukana ubalewu ndiye mpingo mangokwaniritsa. Ndifuna nena ndithu kuti tichotse munthu mu mpingo titatsata ndondomeko kuti kukhale kuti sitinamuchotse ndife koma malembo kapena kuti Mulungu. Tikasemphanitsa kachotsedwe timakhala tamuchotsa ndife osati malembo. Kachiwiri ndachionapo mkati mwa mpingo abalambira kusokonekera pa ichi amati ndakupeza ni mujaliwende magazi ajaliwende basi molomoti ndikuita ndikuita ndiye matamiko kuza watu wene kodi ucheneta majaliwende muri mkisira mateo kodi mnabidi ukankhula naye hayi namuona koma akuja hayi Yesu sawotititelo hayi tikambira ni naye awiri mukambira nawe zikakandika pamilepo ndezimkazipita mene kunditu tatsimikizire omvera kuti kuchotsa munthu wochimwa mu mpingo ndi mawu a Mulungu ndipo ena mwa malemba amene amakamba zakuti munthu achoke ndithu pa Mateyu 18:7 anena kuti ngati samvera mpingo akhale kwa inu ngati wakunja ndokumetsa msonkho. Pa 1 Korinto 5:5 akuti mperekeni kwa Satana. Pa 2 Thessalonica chapter 3:6 akuti mukwevuke kwa mbale Yesu oyenda chachedwache safunitsata mwambo wa ndani mwambo wathu. Pa Roma chapter 16 verse yake 17 akuti potolokani pa iwo amene watsata ziphunzitso zonama. Ndiye kuti malemba onsewa akutsimikiza zakuchotsa munthu mpingo. Tione pa buku la Galatiya chapter 5 verse yake 19. Galatiya chapter 5 verse 19. Tingonapo zinthu zina zimene zingapangitsenso munthu kuti achotsedwe mu mpingo. Galatiya chapter 5 verse 19 ndiwerenge. Akunena kuti ndipo ntchito zakuthupi zionekera ndi zodama, chodetsa, kukhumba zonyasa, kupembedza mafano, nyanga, madano, ndewu, kaduka, zopsa mtima, zoterana, magawano, mipatuko, njiru, kuledzera, mchezo ndi zina zotere. Zimene ndikuchenjezani nazo monga ndachita kuti iwo akuchitachita zotere sadzalowa ufumu wa Mulungu. Vesi kutiuza ndithu kuti pali zinthu zina zimene tikangozidziwa ndithu izizi munthu lisantani pambiro. Ifa vesi pamapero amanena kuti anthu ochita izi sakalowa ufumu wa Mulungu. Apa nthawi zina zimandi ndikaona monga ngati pali zina zoti oledzera maoledzera akozofuna munthu nthatira zoti oledzera ngorani wanyanga ngorani magawano ndorani zochitoonekera zosafuna tanthauzo lapadera dera ndipo akuti ndipo ntchito zathupi zoonekera ndekuti tikuona ndithu kuti ngati pampingo pathu pala anthu oledzera achigololo lotere takambanawo sakusinda akuti tachotse ifolo tasunge ufumu wa Mulungu zosakarani kale sakalo ndekuti ubale wawo ndi Mulungu umakhala wasokonekera ndithu. Timalize poona funso lina limene anthu timakhala lonena kuti nthawi zina pamakhala anthu ena amafuna mwambo usachitike chabwino posafuna kuchita mwambo amaona zinthu zina. Paliko zinthu zina zimene munakumana nazo zimene anthu amanena mwambo sitingachite chifukwa cha izi.
ndinaloyako mbali inake ya ku Kasungu pa gome lina pa nthawi imene mwambo wake simunatchulo ligomeraje sinatchulo gome lake sinanene kukolecho kwa munthu wina koma chaku Kasungu mbali inake pamene pamafuna kuchitika mwambo panali anthu ena amanena kuti iyayi sitene uyotsana mu mpingo chifukwa Yesu anati musaweruze pa Mateyu chapter 7 pali mawu kuti verse 1 kuti musaweruze Yesu adatero ndiye wena kuti iyayi komanso yoyotsera munthu mu mpingo nchani besapa ja Yesu adanena kuti namsongole ntiligu pafunike zikulire limodzi ndiye wina adamsongoma komanso kuti tachotseranji chitete sikuzoononga mpingo ukutha pano ndiye panawunjikika mfundo pamenepa ndiye naliko ndi mwayi olankhulapo kuti iyayi Yesu akamanena kuti musaweruze chiweruzo chimene Yesu amaletsa chiweruzo yosalungama pa Mateyu 7 pa verse 1-2 akamati kuti musaweruze koma makamba za kuweruza kotani kosalungama chifukwa pa Yohane chapter 7 verse 24 Yesu ananena kuti ayiweruzani koma molungama kuti Yesu pamene pamadzitsutsa yankolori ayi samadzitsutsa Yesu koma mafunu yenjeza anthu amene amanena kuti aweruze koma chiweruzo chake chosempana ndi mene Mulungu amatani amanenera monga pamene munena ruweruze molungama pa Galatians chapter 5 verse 19 and 20 chapter 20 tawerenga atchulapo machimo ndipo papero pa verse chanena kuti onse ochita izo ufumu wa Mulungu sakalowa ndino tanthauza kuti nentamuza munthu omwe kuti kumwamba simukalowa sindunama Bible linanena anaweruza kale Mulungu simunena nditi inu mukungu khakati muwerere ino ndino achigololo simukalowa kumwamba zinanena ndipo ngati ndiweruza murani molungama chipanzeni zoti Mulungu ananena akali zimene ndese tinganena kuti sitichita mwambo ifa chonero musaweruze Yesu ananena izi komanso Yesu pamene amanena kuti namsongole ntiligu zikulire limodzi nkhani imene simakamba za mpingo koma mali kuti mdziko limene likukhalamo muli anthu amene ali kuchita zoyipa ena ntiligu ndi anthu amene wakhala lili limodzi ndithu mu dziko lapansi ndipo opembedza sikuti akaphera kuti poti simuchita bwino ndiye chipakisa anati ayikhalani mwamtendere khalani ndithu koma dziwani kuti pa tsiku lomaliza pamene samanena mkati mu mpingo kumadziko lapansi pa mfundo yonena kuti mpingo utha mukachotsa ochimwa amenewa mzimayi amene ali pa mitala muyotse mu mpingo kapena mamuna amene ali pa mitala muyotse mpingo mufuna mpingo uthe mufuna maliza mpingo kodi chimene chimachitika anthu samamvetsa kuti Yesu chimene anabwerera njani Yesu anabwerera panga mbewu ndiye kamakamba za mbewu ndi kupanga kolire ya chithu nchifukwa Yesu poyamba adali ndi ophunzira 70 koma ataphunzitsa choonadi anthu anatsutsika ndiye pamolomota akonze vulolo adangubwerera mboti amawuya wangosautsa ndiye tingoganiza ophunzira 70 ndiye adakhala 12 ndiye adachoka anthu okwana 58 ndiye mukaze pa mpingo patakhala kuti chiphunzitso cholondola chabwera ndi anthu okwana 58 asiya akhala 12 anthu mwaonongatu mpingo Yesu atakhala anthu 12 adati mwini niso mufunu uchoka kodi chifukwa amaona kuti sibwino nikhale ni gulu limene losapulumuka kosiyana kuti nikhale ndi anthu opulumuka ndiye mpingo ufunika ukhale wokongola ukhale osarodzaza chifukwa Yesu amati njira yanga yopapatiza maori yopapatiza atandazo anthu ayilephera chifukwa cha malamulo amene ali mmenemo anthu okonda mowa okonda ndudu okonda mitala sakwanitsa kamuli mmenemo ndiye tisafune mpingo wa anthu ochuluka olota anthu ongolakwika koma tikhale ndi mpingo wa anthu ochepa koma anthuwo wakolire ndionjezeri pamene tunena kuti tisafune mpingo wa anthu ochuluka situnena kuti mpingo ukakhala ndi anthu ambiri walakwa koma nthawi zina mpingo wathu usadzadze ndi anthu olakwika kombe asachuluke ajule kulemera koma mulajule mwino akafuna nsomba ndiye muchuluko chule njoka ubololo miyala chimpingo chikulu mulibe mpingo iyi chifukwa imene mpingo umapangidwa ndi anthu ochita chifuniro cha Mulungu anthu tisayiwale kunena kuti cholinga chimene Mulungu anakhazikitsira mpingo chofuna kusiyanitsa anthu opembedza ndi anthu osapembedza ndiye muganizatu mu mpingo muli anthu amowa muli anthu amene situ wachotsa
Ndiyoti tikaona dziko ndi mpingo zidzingooneka mofanana. Anthu sasiyanitse kuti opembedza ndani osapembedza ndani. Ndechifake Mulungu aneka mwambo kuti ngati tupezekana anthu achoncho pakati pathu tiachotse ndithu. Sikulakwa kuchotsa anthu amene asakuchita chifuniro cha Mulungu. Malembo akutero ndithu. Mpingo ukhale wokongola oyera pa Efeso pachatuza choncho. Yangotivuta nthawi kuti munthu gula zovala zambiri koma zosalongosoka ukafika kunyumba uchowa choti akachenere uvala ichi chofika uvala ichi zonse kuraya mzake wangugula zitatu koma zakolira kungovala tumamang'anitsitse kumutana tedi pona mpingo wazovala zochepa mazokongola osaluza za jumbo koma zosalongosoka zosakhala bwino ayi. Tiyamikire kwambiri m'bale wathu chifukwa chotithandizira pa program imeneyi. Pa program ya lero mnali ndine m'bale wanu Mpinjero Gondwe kuchokera mpingo wa Khristu Berea 36 komanso mwa nthawi zonse nali ndi m'bale wangayi Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndi makhawu mitundu kulilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. Kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen.